Aliuniu tiujiu bambo katiu kasak, nsuan gu katiu kasak maksai chawan liang gu malot haichiujiu aliuniu chami pum mawi khang raleng jeng gasu tiujiu kabambo katiu kasak, chami pum tan raleng jeng gasu tiujiu bambo katiu kasak haise nang i nai naijiu tiurao khang mi-e sai, aliu gu ringtingga, aliu gu mipumga wakhat ra kasuanbo bamme chiubo nang i siraleng pageng bamme. Sikumjiu aliu gu hiupuina gu lunlung gadi mawi khang raleng jeng gasu nang i tiujiu kabambo hiupuina gu tiutek, daily devotion, nai machang gu nang aliu family gu devotion, maksai nangniu tadjiu kabambo church, maksai nangniu kakheng kathiubo ringting, maksai nangniu pajiu bambo Rapiu gu ladkeng haise nangniu kam make khang mi sai, aliudi hiupuina ga, hiupuina gu lunlungga wakhat ra kasuanbo bamme chiubo sira pageng bamme. Namai khangkhat tingkum 6, 7, 8 tang kamibo nah haisiniu mawi khangta kamibo, maksai palad di paopad ta kamibo bamme sai, tingkum ra tadjiu bamme chiudi pa mipum ga mawi khangta kamibo, paopad ta kamibo bamme sai, nang i maksai papui piu khat kathiubo haisiniu sibo nah haisitu doctor khuga pui tadra pageng bamme, palamra wakhat ra kasuanbo bamme chiubo siraleng pageng bamme. Sikumjiu nang i di hiupuina gu lunlungga tingkum ra watheng kamibo, tingkum 10 mibo, 20 mibo, 30 mibo, 40 mibo, 50 mibo chiubam tadi Bible simui makbo, maksai kakheng thiu makebo, maksai Rapiu gu ngamkam leng jeng gasu maranta kamibo lunlung lung bamme sai, nang i di hiupuina gu lunlungga wakhat ra kasuan bamme chiubo siraleng pathao bamme chiubo i naliu khuga haichiujiu raithubo ga dinkhai lani-e. Haichiujiu thainai iniu para thiujiu kakheng thiubo lamga dinkhai ni-e. Christian mai ringting ga important thiuthubo, para thiuthubo ladbam khat haise kakheng thiubo ringting hai-e. Jesu Khrista niu ministry wachiu khat tienjiu bamdi, wadaodi Jesu Khrista niu kakheng thiubo ringting tu wadaodi compromise thiu makjiu lung kamibo aniuniu ngaolune. Haichiujiu aniu gu Christian gu ringting haidi Jesu Khrista gu lunlung phuilujiu nang i di kakheng thiubo ringting thiu siak raleng pageng bamme chiubo dinkhai ni-e. Aliuniu Luke padum 11 gu chalariang 1 ga phui-e sai, Jesu Khrista gu pahom maidung siniu Jesu Khrista tu haichiujiu ladbam khat katikhailo chiubo lamga dinbo aniuniu haiga chiujiu phuine, chiujiu i papad khaine. Naikhat Jesu niu pabam khatga kakheng thiu bamme. Paniu loi miboga pakhommai khatniu pakhuga dinne, Rapiu, John niu pakhom maidungtu katikhaibo kumjiu aliutudi kakheng thiura katikhailo. John niu pahom maidungtu kakheng thiura katikhaibo kumjiu, Rapiu nangniu aliutudi kakheng thiura katikhailo chiu-e. Jesu Khrista niu kam bambo miracle, Jesu Khrista niu maisung habo ngam kamjiu kabambo, maidung gu ringtingtu kam kalijiu kabam haise Jesu Khrista niu kakheng thiubo ringting thiu kalu jengsu-e chiubo khom maidungniu si kalu jengsu, aliutu miracle maksai maisung habo ngamkam kamra katikhailo chiu mi makge. Aliutu kamra maitu di chiujiu wikhailo chiubo katikhailo chiu makge. Maidung gu lungchun chiu kam kali ralo, kam kali raleng jengsu katikhailo chiu makge. Chiudi Rapiu khuga paliuniu kakheng thiu raleng katikhailo chiubo kheng kamibo ladbam haise aliuniu haibo bamga ngaolune. Haichiujiu aliuniu Jesu Khrista gu ringting ga phui-e sai, aliuniu Mark 1 gu padum 35 ga phui-e sai, pasai panai si nchon kalu tingben pad makhaga Jesu niu sibo kisi saodiak lujiu kakheng thiura katajingbo bamlan tadmi-e. Jesu Khrista niu pawan machang chon tingben pad makhabo suang haise pa tadlujiu pabam khatga katajingbo bamga tadlujiu paniu kakheng thiubo ringting aliuniu haichiujiu ngaolune. Haichiujiu Jesu Khrista niu kakheng thiubo ringting thiu kalu jeng gasu paniu maringpui ting ngamkam kambo hinangga maidung gu ringtingtu kam kalibo, maidung gu ringtingtu maisung habo ngamkamdung kam kalubo se aliuniu haichiujiu ngaolu sune. Sikumjiu nang iniu di pachang palijiu aniu gu ringting haise kakheng thiubo ringting thiujiu nang iniu tien thiu bamme sai, kakheng thiubo ringting thiulujiu nang nagu government service thiu bamsai, kakheng thiubo ringting thiulujiu nang nagu private job thiu bamsai, kakheng thiubo ringting thiulujiu nagu family tu nangniu haichiujiu phuijiu bamme sai, siga tamsinbo ngaopad lubo-e chiubo di i haichiujiu challenge thiukhai lani-e. Aliuniu dinronmai Paul gu ringting gadi aliuniu phui-e sai, Paul niu wadaodi kakheng thiubo ringting haitu wadaodi compromise thiu kamakbo aliuniu haichiujiu ngaolune. Paul haise pu chang pubo mai pa haise, pabam khat gasu pabam khat ga tadlujiu preaching thiu tadbo, Rapiu chamtu santhua tadbo, khatdi paniu haichiujiu jail ki bamme maksai tamtambo bamga tadlujiu Rapiu ngamkam kamjiu Rapiu leng jengsu paniu maranjiu tien thiubo mai-e. Thiubamniu tadi Paul niu wadaodi kakheng kathiubo ringting haitu compromise thiumi makge chiubo haise Paul gu karaobo letter dung gasu aniu ngao lune. Ephesi padum 1 gu jalairang 18 ga phui sai, Colossian padum 1 gu 9, 10 ga phui sai, karaibo Thessalony mai padum 3 gu jalairang 10 ga phui sai, Philippian padum 1 gu jalairang 9 gasu 11 katang phui sai aniu niu chiujiu sibo ronna makge kengbo bamga, iniu naniu leng khengsu makjiu khengjiu bamme chiubo ladbam haise Paul niu dinlujiu dinlan dinlanjiu bambo aniu niu chiujiu ngao lune. Sikumjiu nang i di thaineng Christian mai pachangmai, Christian mai Rapiu namai pachangmai thiu sai, nang i di aniu gu prayer life tu wadaodi compromise thiu kamakbo ringting thiura leng pageng bamme chiubo di i haichiujiu naliutu dinkhai lani-e. Aliuniu thainai haibo ringbam haibo kadihpiri ga haise, aliu Christian maidung haisiniu kadihpiri tu nang i katira leng, kadihpiri haitu kamaji bampui ga siulan raleng, aniu gu ringting gasu kadihpiri haisiniu phuilujiu katira leng pathaobo-e. Chiudi thainai aniuniu kadihpiri gu lulung phuibo tingga, kadihpiri tu aliuniu katira suang, aniu haisiniu kadihpiri gu lulung tu copy thiujiu bamme. Aliu gu tiutek haise, tiutek kasabo tiubo haise kadihpiri gasu katijiu bamme. Chaphai tani mai matai sabo chaphai tani khaijiu kabam haisidi kadihpiri gasu katijiu bamme. Maksai, agi athaobo, maitu alebo, dapbo, kasabo ngamngam kambo hina si thaineng kadihpiri gasu aniuniu katilujiu thainai aniu gu society ga tatien thiujiu bamme. Pachang palingbora nang i haise kadihpiri tu katira pathao-e. Kadihpiri tu aniu lunglen ra pathaobo-e. Chiudi thaineng nang i haise kadihpiri gu lulung tu nang i katijiu bam mine. Haichiujiu iniu dinkhai nibora, nang i Rapiu tu pachang palingjiu lutaobo mai thiu sai, kadihpiri tu lunglenjiu lungraleng, kadihpiri ga katamiubo tu thaobenjiu lungraleng jengsu, nang i matai thiujiu pahum pijiu lungraleng jengsu, thaineng Rapiu niu nangtu atu ku kamibo-e chiu dinkhai ni-e. Sibo jengsu nang i di, tad kamibo wan-ga nang i di thaineng kadihpiri siniu nangtu atu, aniuniu kadihpiri tu lunglen rasuang kadihpiri niu nangtu atu lunglen bamsai, nang i thaineng chapsu raleng peng bamme, nang i thaineng pachang palingjiu pawan kabam wan-ga Rapiu khuga manuanjiu kalan wangleng peng bamme, Rapiu gu ladkeng niu chiujiu, Isaiah gu ladbam ga chiujiu, naliuniu atu phiu rabo-e, khatdi naliuniu dao rabo-e, palamra naliu lungchun pakhiangnaniu atu phiu-e. Jeremiah padum 29 gu 13 ga dinkhai mibo kum, nang i di thainai deng pawan rimi makhapga wakjiu nang i chapsu lujiu, Rapiu khuga pachang palingjiu kali wanglujiu, pachangbo lunglibo jaolujiu, aniu gu lungchun sing gasu Rapiu tu phiujiu nang i di lunglan nisai, pachang palingjiu Rapiu gu khudung kilujiu nang i di khenglan nisai, Rapiu gu ladkeng din kamibo kumjiu, Rapiu tu na, aliu haisiniu phiudao lusune, khatdi thaineng kadihpiri ga, katamiubo kadihpiri ga haitu aniuniu thaoben sune, maksai thaineng pahum kahabo kadihpiri haisu, nang i haise paphum thiulubo-e chiubo dinkhai lani-e. Haichiujiu nang i di sibo jeng gasu, nang i di thaineng pawan kabam wan-ga nang i di pachang palingjiu lungli lujiu, Rapiu khuga wanglujiu, kakheng thiubo ringting thiujiu lunglan lukhai chiubo di dinkhai lani-e. Rapiu gu racham thiukhaibo mathiu riga Rapiu niu dijiu thoidam pikhaibo thiu malo. Thonkiu de.